Magda, donc nous allons te demander de lire 3 textes pour illustrer et pour que ces textes parlent de ton travail poétique et pictural. Bien, merci Luc. Et j'ai choisi de clichés en noir et blanc, j'ai choisi Coagulation, justement sur une photo de Sonia Ciaffardini. Ils aiment leur visage en l'autre, comme le dit Pablo Neruda. Ils aiment tout ce qui les rassemble, tout ce qui leur ressemble. Ils aiment tout ce qui les agglutine, les coagule, les colle, les attache, les unit, les canalise, les entasse, les concentre, les associe. Ils aiment marcher à la queue leu-leu, vociférer en masse, se grouper en troupeaux, se reconnaître dans les mêmes idéaux, complices des mêmes lois, des mêmes habitudes, des mêmes préjugés, du même mode de vie, du même décor, dans les mêmes maisons, de la même fureur de vivre, dans le même tournis. Esclaves du même confort, du même transport, des mêmes peurs, de la même apparence. Alors, ils se regardent, s'observent, s'imitent, se copient, se pastichent. Ils s'écoutent, se comparent, se suivent, se sourient, se remercient, se soutiennent, se congratulent, se fertilisent, se fermentent, s'ensemencent, se multiplient, se reproduisent. Ils se répandent comme une tache d'huile. Ils avalent tout en vrac. La société de consommation, l'endoctrinement des médias, les dictates de l'État, la glu d'Internet, les abus des multinationales, la loi de la finance, les mensonges des laboratoires, lobotomisés, conditionnés, anesthésiés, ignorants par choix, aveugles et sourds à ce qui sort de l'ordre conformiste formaté. Alors, ils surveillent. Ils épient, ils écartent, ils étouffent, ils dénigrent, ils dénaturent, ils mouchardent, ils trahissent, ils récusent, ils réfutent, ils refusent. Ils combattent comme si leur vie en dépendait un autre visage, une autre pensée, un autre mode de vie, un autre idéal, une autre société, un autre regard, une autre couleur de peau, une autre religion, une autre vision de la politique, de la science, de l'éducation, du partage, de la croissance. Âprement, ils combattent un autre rêve de l'avenir de l'humanité. Un second texte J'ai choisi, qui sortirait du dernier livre, des graines. Vu tout ce qui se passe à l'heure actuelle, j'ai écrit sur les migrants, la réfugiée clandestine, la guerre, en plus de la condition de la femme, parce que la migrante souffre énormément aussi. Et j'ai envie de lire ce texte-là, la Bien migrante. Sûr, bien sûr. Elle marche. Elle marche. Le regard rivé au sol. Petit poisson pris au piège d'une nacelle solide qui racle le fond de la misère, de la guerre, du profit. Pris au piège des filets de la fatigue, du désespoir, profond comme les nuits noires des déserts traversés, des montagnes à gravir, avec les loups aux aguets. Pris au piège d'une angoisse, l'âme de fond du jour qui se lève, à la nuit qui s'achève. Elle vit encore, elle survit,
Elle a survécu des mois, des semaines, des jours et des jours. Elle a perdu tout repère. Elle ne compte plus les kilomètres de souffrance, d'endurance, d'intolérance, les kilomètres de vexation, d'humiliation, de corruption, les kilomètres d'injures, de tortures, de bavures, les kilomètres de soif, de faim, de maladie, d'espoir. Le corps, sac d'os épuisé, pénétré, dévasté, vit encore. Le cœur bat encore. Les pieds avancent encore. La tête surtout, rêve encore. Un corps debout, arc tendu par habitude, vibrant au chant des sirènes d'une vie autre. Difficile d'imaginer le silence, le rire des enfants, les trilles des oiseaux, après le vacarme incessant des bombes, les cris, les pleurs, les drames. Elle sera comment, cette vie-là? Et puis pour un troisième texte, tiré de Sens à vif, qui serait comme un contre-champ de ce que nous venons d'entendre. À Iléana, je t'attendais. Je t'attendais, comme l'assoiffé espère le verre d'eau sous un soleil torride, comme l'affamé dévore des yeux la main qui lui tend le pain. Je t'attendais, comme l'égaré attend le jour pour retrouver son chemin, comme l'esselé le cœur en loques et en misère se surprend à rire quand un rayon d'amour lui ouvre les paupières. Je t'attendais, le long des routes des mois d'ombre, quand l'espoir tarde à pousser le portail de la joie, le long des journées en ronde solitaire où le temps accrochait en berne la lumière. Je t'attendais, comme le paysan scrute l'horizon brûlant quand son blé doit mûrir et que la pluie tarde à abreuver son champ. Je t'attendais sans reconnaître l'attente. Comment peut-on projeter l'arrivée d'un nouvel être, passante des heures à vivre dans ce que la vie m'offrait comme plat du jour? Ta naissance a repoussé au dehors de la mémoire les fenêtres fermées, les stores baissés, les lanternes éteintes. Tu as rallumé un à un les réverbères des rues désertées par l'espoir pour les illuminer de tes babis, de tes sourires, de ta force de vie. Toute ma ville intérieure s'en trouve étrangement rafraîchie par une brise qui chante en plein mois de mai l'arrivée du printemps. Tu me surprends à rire un peu folle, enivrée par cette joie immense du cadeau de la vie qui pousse dans mon jardin, tout à coup si tendre, si plein de cette belle lumière magique qu'apporte toute naissance. Le cœur chante léger, la fête d'un monde retrouvé aux couleurs pastel, à l'arc-en-ciel de la joie de toute la famille.